Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ҫул-йӗр фончӗн ӗҫне вырӑна тухса тишкерчӗ. Депутатсем ҫул ҫӳрев хӑрушлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн автоматизаци центрне тата юсакан ҫул лаптӑкӗсене ҫитсе килчӗҫ. Республикӑри ҫулсем ҫинчи лару-тӑрӑва малтанах ҫак центрта пӗлме пулать. Ӳкерсе илекен хатӗрсем йӗркене пӑсакан тимӗр урхамахсене тӳрех кураҫҫӗ. Унтан ятарлӑ серверта патшалӑх номерӗпе автомобиль хуҫине тупса палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи 9 уйӑхра 423 пине яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупнӑ. Ҫав вӑхӑтрах аварисен шучӗ чакнӑ. Пӗтӗмпе бюджета штрафсем 256 миллион таран килнӗ штрафсем. Ку, паллах ӗнтӗ, ҫак ҫул-йӗр фончӗ ҫак транспорт налогӗпе нефтепродукци акцизӗсене тӳлесе пынӑ май ҫак штрафсем пӗтӗмпех ҫак фондпа усӑ курма май параҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑхлӑ тата пахалӑхлӑ ҫулсем программӑпа пурнӑҫлакан ӗҫсен йышӗнче ҫӗнӗ меслетпе саракан 4 ҫухрӑмлӑ Улатӑр ҫулӗ те. 2018-мӗш ҫулта вара ҫакнашкал ӗҫсем Шупашкар агломерацине те ҫитӗҫ. Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче, Муркаш тата Шупашкар районӗнче уйрӑмах япӑхнӑ 140 километр ҫула ҫӗнетӗҫ. 2017-мӗш ҫула 5 миллиарда 269 миллион тенкӗ укҫа хывса хӑвартӑмӑр. 2018-мӗш ҫула тоже пӑхнӑ май эпир палӑртатпӑр, ҫак бюджетра 3 миллиард та 600 миллион тенкӗ таран укҫа хывма палӑртаҫҫӗ. Ку, паллах, каллех малалла ҫак ӗҫсене, малалла ҫак ҫул тӑвассине, ҫулсене вӑхӑтра типтерлесе юсаса тӑрассине, вӑхӑтра туса тӑмаллине палӑртса хӑваратпӑр. Ҫитес ҫул вӗҫне Шупашкарти Мускав кӗперӗн иккӗмӗш пайне хута ярӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен кӗпере тума 435 миллион тенкӗ, 2018-мӗш ҫулта вара пӗтӗм ӗҫсене вӗҫлеме тата 518 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Вӗсен пысӑк пайне ҫӗршыв хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.